اللهم صل على محمد وآل محمد. Бокьун бугищ терроризмалда данде рагъизе? Бихьизабухъе гьадех. ХӀакъикъаталда чанго бакӀалда кьвагьи, гӀанхъи гьабураб махалъ нилъеда ватула высший образованиялъул диплом бугев чи. Малъе, бичӀчӀи кье, лъай кье, ле, берцинаб куцалъ букӀизе ккола халкъалъе цебе гьабулеб жо. Нуж букӀараб цо рестораналде ани кваназе, габур ккун цояс гӀуду чӀезавуна, къанкӀигояс вачӀун кӀал рагьизабуна, цин гъуцӀун кӀалиб къазабуна, гьабха икра бугеб абун, кванай абун, бетӀералда цо жояс бана, чухьу жо цо жояс бан гьабули? Гьабуларо. Гьединан гуро динги халкъалъухъе кьули. Халкъалъухъе дин кьулевги къагӀида руго. КъагӀидаха. Дов къагӀида малъизе ккеларищ нилъее терроризмалъ лъугӀизе къварагӀанан? ГьечӀунани вачӀулаха химик, 11 сона школалда тӀамурав, гьа. Гьаб пула-пулана жо жубани хатӀа бова мусу махъулеб. Уша. Гьелъ нижеего интерес кьураб ккула. Цо чанго къояб цебе цояс ричулугван русулъ гьанив кьвагьули жал. Дие ккула таманча кьвагьули чи щив хайинавун. Ниж картаса нахъ русулаго, доб тукада цебе кьвагьун бугван дав лъималаз. КъватӀивеги вачӀун авуго, лейла гьанив цебе кьвагьугелеб дурегӀанун кьвагьейла. Гьа, дур гьанив цебе бегьулареб, дуца бичизеги бичун. Гурищха, дов мадугьаласул дуба цебе бегьулеб, досудуя, наоборот, хере кӀудуги ятизе бегьулеб, нагагьлъун дов кьвани хвезегицин бегьулеб. Гьеле сунцаха нилъ рачарал? Диникълъиялъ. Диникълъиялъха. Жив-жив чи жинди-жиндир ургъалида вукӀиялъ. Дун дир. Дун дир. ХутӀанщинав чи хванани ургъел гьечӀо, дие дир. Ле дие диралъ щиб кьезе бугеб, нилъ абун гьечӀунани. Цинги, нилъеца гӀуцӀулев жо бу диргиха, сорун тирун бацӀалги рукӀун, миллионо, цо хӀудурехъен, цо кӀиго чахъуги мунги гьанив бакьулъ эхетун чӀезе кӀули? КӀуларелъидал. Гьелъ гъоб жо букӀарани гьитӀинав чияс абулеб дица гӀайиб гьабилан. О, саламатав чилъ гъого эмен. Жиги-жиги гъосда жо цӀакъав тӀукӀавлингицин ккулиги батила. Ккезе те, лъикӀал рукӀаги, ну гьабулеб гӀамалги лъикӀаб букӀиз ккеларищ? Ккелариле? Гьабулеб гӀамалги лъикӀаб букӀиз ккеларищ, вац? Гьел тарбия къварагӀун нилъе, воспитание. Воспитание гьечӀо нилъе, я динияб лъаялъ жо кьоларо. Чанги мадраса лъугӀараб цингиха чахъу буго, цингиха обществоялъе махӀ царащин рухӀалев вугев. Школаялъги кьоларо. Гьелъ абула, чӀехӀе-чӀехӀиял имамзабаз абулеб букӀаралдасан ккола, цинги 20 суналъ гӀелму тӀалаб гьабунли жинца фулану гӀалимчиясда аскӀов 2 суналъ адаб жинца гӀакс гьабун букӀаранищила. 2 суналъ гӀелмуги тӀалаб гьабун, 20 суналъ адаб. Адаб щиб кколеб? Тарбия, воспитание. Тарбиялъ, воспитаниялъ гурунани, я лъай динияб, дунявияб нухда бачуларо. Гьеб нилъеда гьаниса бичӀчӀизеги, гьединанго лъазе кколеб жо.